بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا حامدين وحمدا شاكرين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحدك لا شريك لك، ونشهد أن محمدا عبدك ورسولك الذي أرسل الله رحمة للعالمين. صلوات الله وسلام عليه وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، ولا تفرقنا بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا شقيا ولا محروما، برحمتك يا أرحم الراحمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mahuli manga kataw-taymanghuran ha agama Islam, itukbal sin kitaniyu in pagsarang-sukul pa Tuhan ha katan dagbus iban tibayhuan sin pagsukur kaniya. Karna' yari na isab kitaniyu bihaun, misan da kuman maniyu'-tiyu', magbahagi'-bahagi' kitaniyu. Sabab ha masa ta ini, kalagihan tuud in subay daran in pagpatumtum. Karna' in masa ta ini naghanggaw. In masa ta ini, biya' madtu najugjug in atay, in jantung. Hangkan subay daran magpatumtum, supaya humugut, iban dumukut, iban kumamdus in pangatayan sin tiyap-tiyap hangkatau, in bunnal tuud in Mahasuchi Allah, siya in magpatay, siya ra in magbuhi' pa tiyap-tiyap manusiya'. Dayn ha sabab yadtu, manga palanggungan ha agama Islam, in mawdu' sin kitaniyu bihaun, di' pa aku kitaniyu makadtu pa mawdu', itukbal ku na amuna in pagsukur pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, iban salawat, iban salam ha panghu' natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sarta' na magsukur da isab matun kaniyu karna' hati niya wala' kamu nagbati' laul na nainghug. Magbahagi'-bahagi' kitaniyu sin unu-unu na ha karna' sin Tuhan. In mawdu' sin kitaniyu bihaun, hati niya kahalgaan sin pagkasi-lasa. Sabab ha masa ta ini bihaun, amu yan in naig. Amu yan itungan in amu biya' dagbus. Matangsu' dayn di katu' in pagkasi-lasa. Ampa amuna in mahalga' dayn ha katan, in tanda' sin halga' niya di' siya magkamatay. In tanda' niya in agi sin Nabi ta Muhammad sallallahu alayhi wasallam, صلوا أرحامكم فإنه أبقى لكم في الدنيا. Sugpata niyu. Sugpata niyu in pagkasi-lasa. Mayta', mattan amura in tumaptap ha dunya. Allahu Akbar. Misan pa in manusiya' minuwi' na pa hadarat sin Tuhan, in masabbut kaniya, hisiyu laung niya, kuwan niya tu andu' naglalasa kami. Hisiyu laung niya, kuwan niya tu andu' na malasa kāku'. Naglalasa tuud kami, iban tau marayaw, nakita' na. Hati niya, in lasa, di' siya magkamatay. Di'. Hangkan na subay paukun pa tiyap-tiyap hangkatau. Pa lawm jantung sin tiyap-tiyap hangkatau in pagkasi-lasa. Misan pa biya' diin na in hantang sin parakala' apabila in umun ta yaruun pagkasi-lasa, mahalga' siya. Hati niya, in maksud didtu manga palanggungan agama Islam, in pagkasi-lasa wajib pa tiyap-tiyap hangkatau. In tanda' niya awn agi sin, awn hadith sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, in agi niya, لا يؤمن أحدكم. Di' mabilang bariman in hangkatau dayn kaniyu. حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Bang siya di' malasa taymanghud niya biya' sin ginhawa-baran niya. Na bihaun, wayruun na pakialam sin tiyap-tiyap hangkatau pa taymanghud niya, way na. Amu pa kapaglasa in awn. Ha sabab sin pagkasi-lasa, amu ini in dumatung in barakat paturunun sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na bihaun, amu pa kain wala' nag-ambul da, in hat da kuman mamagpangtungud, atawa kan hat da kuman biya' manga madtu magbagay, misan pa in magtaymanghud, misan pa in magtali-anak, nagbabali atay. Masha Allah. Hangkan na wayruun na tulung iban tabang sin Tuhan. Hangkan na inig na in amun kagawgut sin jantung nila pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Magbayta' sin mattan, ha masa ta ini, yanggaw in kamatauran. Sabab mayta', na biya' ini nagjatu ha hula' natu'. In panandas isab sin Mahasuchi Allah, dayn di mu na kakitaan mapinig, bang biya' diin baha' in ini, tau bariman, amu in makapas sila. Hati niya, di' mu na mapinig in bunnal tuud, amu in kabuga' pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, yaun na jantung niya. Dayn ha sabab yadtu manga palanggungan agama Islam, in Tuhan namayta'. In agi niya, ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله. Way dumatung musiba hangsulag unu-unu kaymu. In nagbayta' ini Tuhan, malaingkan dayn ha ijin sin Tuhan. In manusiya' magkamatay, bunnal, iban in kamatay, bukun siya subay kabugaan. Bukun subay siya unu bang unu, mayta'. Di' matay in manusiya' bang bukun pa kamatay niya, misan mutadtarun. Sumagawa' bang kamatay niya na, misan nalisuk, matay da in tau. Hangkan na di' na siya manjari paghanggaw mu tuud, mayta'. Sabab mataud nakita' ta bihaun niyapaan biyunu', nahinangsaan in baran, malaingkan buhi' da isab. Mayta', bukun pa kamatay niya. Hati niya bang bukun pa kamatay mu, di' da kaw matay. Na, subay gawgut ha lawm jantung sin manusiya' in wayruun tuud kabugaan niya tuput tunggal in Allahu Ta'ala. Bihaun himuka. Hangkan kalagihan in magpatumtum subay daran. Supaya manghibalik. Supaya manghibalik in jantung niya. Mayta'. Biya' ha yan in dagbus niya. Na, hangkan na mahalga' in pag-iman, mahalga' in pagkasi-lasa ha antara' sin manusiya'. Biya' yadtu. Adapun, bang kaw mari pa amu in ini, kamatunan tuud, magbalik man kita pa mawdu' ta. Kamatunan tuud sin parkala' kamatay, di' matay in manusiya' bang bukun pa kamatay niya, misan unuhun. Malaingkan bang kamatay niya, misan siya natutug, matay da in tau. Manjari, duun haun, biyayta' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala in agi niya, فإذا بلغت التراقي. Iban laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, apabila laung niya in manusiya' ha huling jaman, in ummat ku laung sin Nabi ha huling jaman, in kamatauran sin kamatay nila mawtul fazza, in hati sin mawtul fazza, matay siya magtagha. Biya' sample, heart attack, sample, cardiac arrest. In agi sin Nabi, alamat sin masuuk na in qiyamah. Apabila in kamatauran sin kamatay, mautul fazza. Hati niya kamatay laung niya magtagha. Bihadtu. Di' mu na mapinig in tau laskal magtuhan. Manga palanggungan agama Islam. In Tuhan namayta', yuhyi, kaniya da in kabuhi', wa yumit, kaniya da in kamatay. In Mahasuchi Allah, hangkan siya di' magkamatay, siya na, hangkan kaw matay dayn kaniya kaw, magbalik sadja kaw pa kari asal mu. Actually, in bunnal tuud kamatay Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan, bang awn hat dakuman tau imiyan kaymu laung niya, mag-treat siya kaymu laung niya, bunuun ta kaw, patayun ta kaw, apabila in jantung mu timatanuk siya pa Tuhan, uyumun kaw kaniya uyub lapat takuban. Mataud kita' ta manusiya' biyudburan. Wala' nahinang-saan. Wala' da isab miyatay. Sabab mayta', bukun pa kamatay niya. Biya' ha yan in dagbus niya. Sumagawa', ha manga tau laskal magtuhan, in kamatay para kanila, amu ini in hambuuk kabtangan, biyugbugan nila. Al-maut, in kamatay, جسر يوصل الحبيب إلى الحبيب. Taytayan sin duwa nagkakasi, mawn pa kakasi niya. In tau bariman, daraugan dakula' kanila, kakuyagan dakula' kanila, apabila sila mapatay na. Sabab mayta', in tau bariman bang siya matay, in agi sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا. Panaugan siya malaikat. Mang-uu kaniya. Uuhun siya. In agi kaniya, ألا تخافوا. Ayaw kaw mabuga'. ولا تحزنوا. Ayaw kaw masusa. Bang bihadtu tuy, apabila in tau matay na, duwa ra in dumagpak kaniya. Muna-muna. Dumagpak kaniya, buga'. Mayta' siya muga'? Buga' niya ha dusa niya bang iyampun da sin Mahasuchi Allah. Karuwa, bimbang, susa. Bimbang ha kiyawin niya. Bat in ayat namayta', imiyan in malaikat ha manga tau bariman, apabila sila muwi' na pa hadarat sin Allah, unu in agi sin malaikat? ألا تخافوا, ayaw kamu mabuga'. ولا تحزنوا, ayaw kamu masusa. Uuhun siya sin malaikat. Iban pag-iyan kaniya, وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Pagpakuyag na kaw laung niya. Iyanun siya sin malaikat. Pagpakuyag na kaw, sarta' buklarun sin malaikat in pad lima niya, yadtu ha lawm in patta' sin surga'. Hipakita' kaniya in surga'. In agi kaniya, pagpakuyag na kaw ha kiyajanji' sin Allahu Ta'ala kaymu. Na bang yadtu kakitaan sin tau bariman, in kabayaan niya magtuy, way na. Sabab mayta'? Sabab in piyakita' kaniya yadtu wala' bakas kita' niya ha dunya. Wala' bakas diyungug niya ha dunya. Wala' bakas timingkug ha lawm jantung niya ha dunya. Way! Biya' ha yan in lingkat. Bat in agi sin Allahu Ta'ala hadis qudsi, أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت. Siyasaddiyahan ku in bariman apabila muwi' na mari kāku'. Sin saddiya wala' bakas kita' sin mata nila ha dunya. ولا أذن سمعت, wala' bakas diyungug sin taynga nila ha dunya. ولا خطر على قلب بشر, wala' bakas timingkug ha lawm jantung nila. Masha Allah. Biya' ha yan in siyasaddiya sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala ha manga tau bariman. In tau matay, yadtu tau bariman. Sumagawa' awn da isab kiyabayta' sin Allahu Ta'ala, In agi sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala ha lawm sin Qur'an, فإذا بلغت التراقي وقيل من راق. Apabila muti' na, mukyas na, muti' na in tau-tau mata niya. Makaiyan siya masa yadtu. Unu na baha' laung in kita' ku ini? وقيل من راق, unu na in kita' ku ini? وظن أنه الفراق, maghuna'-huna' siya, mari amuna ini laung in pag-iyanun. Hati niya amuna in kamatay. والتفت الساق بالساق, apabila in siki niya matupad na, in siki niya muntul na sin muntul amad. إلى ربك يومئذ المساق. Ha adlaw yadtu, ha masa yadtu, parakala' na sin Tuhan, bukun na parakala' mu. Misan kaw mabiskay dumagan, apabila yadtu himantang na kaymu, di' na kaw makahibal. Na, biya' ha yan in dagbus niya. Hangkan na, ayaw natu' lupasun in masa natu' ha dunya. Di' mu kaingatan kung sungku' ni sa ayat, Bismillahirrahmanirrahim. لا تدري نفس ماذا تكسب غدا. Wayruun makaingat ginhawa. Unu in mausaha niya kunsum, unu in jumatu kaniya kunsum, unu in maghapin kaniya kunsum. Way. وما تدري نفس بأي أرض تموت. Way da isab makaingat ginhawa, kunu siya matay, iban hawnu siya hikatanum. بأي أرض تموت. Ay, ha Sambuwangga, ha Lupa' Sug, ha Bunggaw, hawnu, hawnu, di'. Bang ikaw in umingat, mattan way gaus mu imingat. Bang ikaw in piyaingat sin Allahu Ta'ala, way makapagbaya' kaniya. Hangkan na, imiyan kaw laung mu wayruun makaingat sin kamatay, bang ikaw in nag-ingat-ingat. Sumagawa' bang Allahu Ta'ala in magpaingat, in ayat ha duun siyabbut ta, manunjuki ikaw. لا تدري نفس ماذا تكسب غدا. Way makaingat ginhawa, unu in mausaha niya sin kunsum. وما تدري نفس بأي أرض تموت. Wayruun makaingat ginhawa, kunu siya matay, hawnu siya hikatanum, bang siya in imingat. Sumagawa' bang Tuhan in Rabbul Alamin in magpaingat, way makapagbaya' kaniya. Biya' ha yan in dagbus niya. Hisiyu in makapag-agi pa Tuhan? Hangkan na bang kaw graduate ha hukuman, baytaan pa tau in hukuman. Sa' manghukum kaw, halli' kaw ha maghukum daran. Sabab mayta'? Sabab di' siya mara sin tau. Mamayta' kaw sin hukuman, pagka amuna in kiyapangadjian mu, insya Allah. Sumagawa' hukumun mu direct in tau, ayaw. Baytaan na hadja kaniya in hukuman. Sabab mayta', adakala kabalikan kaw. Sabab amun dalas mu magbichara, amu yadtu isab in sapat sin panisting sin Tuhan kaymu. Masapat in Tuhan magtisting. Na dayn ha sabab yadtu magbalik kita madtu pa mawdu' ta. In mawdu' ta bihaun pagkasi-lasa. Hati niya bang mu English yun laung niya, love. Hati niya, in pagkasi-lasa, amu ini in kahakikatan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. In tanda' niya, apabila kaw nalumus na sin pagkasi-lasa, duun mu na kahatihan iban kaingatan in mattan ginhawa. Hati niya, bang himalga' na kaymu yaun, hipananam na kaymu sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha sabab yadtu, manga palanggungan ha agama Islam, hati niya, ayaw natu' irupun, irupun, Tausug yadtu, ha. Ayaw natu' irupun in iggil iban jangki. Palayuun natu' yan, sabab wayruun lagi. In hipasung natu', amuna in pagkasi-lasa. Sin magtaw-taymanghud, sin magtali anak. Ayaw na kaw magtali sin limabay, di' na yadtu magbalik sampay pa kiyamat. Di' na. Sa' kagausan mu, ba'guhun, ijatulun marayaw in sumung. In limabay, di' na, limabay na. Sa' kusugan na in istigpar mu, supaya madawhat mu in kaampunan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Iban, ayaw mu ra tuud da ka mag-suffer in heart mu, magdā sin katan problema, Allahu Akbar, ayaw. Amu na ini hikasakit kaymu, amu na ini hika-heart attack kaymu, amu na ini hika-jakaris kaymu, mayta'? Sabab yaun katan ha lawm jantung mu in iggil, in dugal, in astul, ayaw. Makaulung kaw tuwan. Sabab mayta', abutan na hadja kaw sin kamatay mu, yadtu ra man masi. Masha Allah. Sumagawa', ini operate yadtu, iga siya. Sarta' luunan mu, dasukun mu sin pagkasi-lasa. Mahalga' in pagkasi-lasa. Mahalga'. Sabab mayta', di' siya magkamatay, sarta' ini amura in tumaptap iban makapin dayn di ha dunya. Larakun sin Tuhan in dunya, patayun niya kaw. Adapun in pagkasi-lasa, yaun siya masi. Di' maig. Bang mu tuud yan tapsilan, hati niya ini, ha manga sila ahlul ilahi, in pagtawagun mahabba. Mahabba. In hati sin mahabba ini, kasi-lasa. Amu in topic ta bihaun. In kita bang kita maglasa pa anak ta, bihan ta tamungun, bihan ta badju', bihan ta kainginan niya, bihan ta kabayaan niya, kangānan kita malasa. In Allahu Ta'ala maglasa dugaing. Bukun san, sukat na kaw laung niya, dihilan kaw sin Tuhan rijiki', dihilan kaw kawasa, dihilan kaw biya' kahalgaan, kalagguan, laung mu piyabidda' aku sin Tuhan, malasa siya kāku', ayaw kaw bichara biya' yadtu. In yadtu panisting sin Tuhan kaymu, in ha taykud niya lasa ra. Laung mu isab in tau masigpit, laung mu na in aku ini naglibahud na, in aku ini biya' ini na, in aku bihaun na, ayaw kaw isab sumangka. Mayta', in ha taykud niya lasa ra sin Tuhan. Kitaun sin Tuhan bang kaw maingat magsukur. Kitaun da isab sin Tuhan bang kaw maingat magsabar. Hati niya biya' hādtu in dagbus niya manga ini palanggungan agama Islam. Sumagawa', ini, in paglasa sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ha jungjungan ta pa Allahu subhanahu wa ta'ala, dugaing siya maglasa. Biya' diin in paglasa sin Nabi? Amu pagtawagun laung niya mahabba. In paglasa sin Nabi ta Muhammad sallallahu alayhi wasallam pa Tuhan. Sabab in kalima kasi-lasa, nabahagi' siya nag-upat. Ha manga sila ahlul ilahi magpaguwa', kiyawa' siya dayn ha kalima itkun. In hati sin itkun, rindu randam, pagtumtum. Kita' ba in tau, bang siya ma-in love, wayruun sa na lawm sin mood niya, amu hadja in kalasahan niya katan in bibichara niya. Bang mu tayngug-tayngugan apabila siya na-in love, wayruun dugaing ha utuk niya, wayruun dugaing ha lawm atay niya, wayruun dugaing ha simud niya, malaingkan amu na in kalasahan niya. Maluhay mu traisun in tau apabila siya na-in love pa Tuhan. Biya' diin dagbus niya. Na, way ha lawm utuk niya Tuhan, way ha lawm atay niya Tuhan, way ha dila' niya Tuhan. Allahu Akbar. Maluhay. Itkun. Panagnaan tuud parbahagian sin kasi iban lasa, love, mahabba, itkun. In hati niya, ini, pagrindu randam, pagtumtum, pagsabbut. Maluhay mu siya kilahun, apabila daran niya, siya sabbut, siya sabbut, siya sabbut, in amun kabayaan niya yaun, maluhay mu siya bistuhun, mabaya' siya. Hati niya limasa siya. Hikaruwa, hikaruwa, ar-rida. Parbahagian sin kasi iban lasa, rida. In hati niya, kug iban baya'. Bihaun mataud makug, wayruun mabaya'. Rida. Kug iban baya'. In hikatu niya parbahagian sin pagtawagun kasi-lasa, Hikatu niya pagtawagun siya pana. Pana. In pana pagtawagun, manga palanggungan agama Islam, sa' di amun manga sila kamatauran God addict yan. God addict. Hati niya, amun addict sila ha Tuhan ba, magsabbut Tuhan, magtumtum Tuhan, magkatan, biya' yadtu. Humati Tuhan. Sarta' makusug sila mag-amal. In pana pagtawagun, bukun siya pagtawagun laung niya, bang siya literal meaning, hansul, tunaw, lanyap. Sumagawa', bang mu siya kawaun ha definition niya tuud, اخرج من صفاتك البشرية, guwa' kaw laung niya ha pagkamanusiya' mu. In dagbus niya, nakananam na kaw bakas nanam, liyalaglag mu siya. Amun in nanam yaun liyalaglag mu. Hati niya napana kaw yan pa in sipat kaymu. Sa' napana na kaw ha time yadtu. Biya' yadtu in dagbus niya. In hikaupat niya parbahagian sin kasiban lasa, pagtawagun siya laung niya baqa. Hati niya, timaptap na ha lawm jantung niya in kasiban lasa. Sample. Dinan ta sample. Sapantun. Supaya siya maluhay pahamun. Awn kita' mu hambuuk babai malingkat. Awn kita' mu hambuuk babai malingkat. Pag-atud mu kaniya, nagbak in pangatud niyu karuwa. Yurul mu siya sin pangatud mu, wala' mu na biyutawanan. Sampay nalawa' na siya pangatud mu. Pag-uwi' mu pa bay, pag-uwi' mu pa bay, simud kaw pa bilik. Pagsud mu pa bilik, nagtumtum kaw sin kita' mu. Nagtumtum kaw sin kita' mu. Sampay nakaangan-angan kaw, ku'nu ku baha' siya kakitaan magbalik. Tiyawag kaw hi ina' mu ha guwa', "Utu', kumaun na." Wala' mu diyungug. "Utu', kumaun na." Wala' aku hiyapdi'. Sa' in pikilan mu iban atay mu, yadtu nagkakannang-kannang, nag-aanyam-anyam, biya' diin baha' kakita' mu magbalik. Aha. Hambuuk adlaw, miyanaw kaw. Kita' mu siya magbalik, nagbak kamu. Nagbak kamu iban sin babai yadtu, sapantun. Ini dihilan ta sampul. Na, duun man nag-agad na kamu. Nakalabay kamu ha tinda. Na, yaun in dagangan tirung, yaun in sakulati, yaun, yaun. Binihan mu. Misan way sin mu, piyangutangan mu. Bang man sadja hati niya, kiyarihil mu mawn pa amu in kakuyagan mu tuud yaun. Iban pag-iyan mu kaniya, "I love you, I love you, I love you." Pagsambag niya kaymu, "I love you too." Biya' ha yan dagbus sin hantang. In Rasul sallallahu alayhi wasallam, ha waktu siya nag-Isra wal Mi'raj. Ha waktu siya nag-Isra wal Mi'raj. Pag-uwi' niya, pag-uwi' niya, ini nagtumtum siya pa Tuhan. Panagnaan parbahagian sin kasi iban lasa, nagtumtum. Nagtumtum siya pa Tuhan. Biya' ha yan dagbus niya. Ayat. وأقم الصلاة لذكري. Tindugan laung in sambahayang hipanumtum mu kāku' laung sin Tuhan. Allahu Akbar. Hati niya nagtumtum in Rasul sallallahu alayhi wasallam pa Tuhan. In dagbus sin pagtumtum niya yadtu amuna in pagsambahayang. Hikaruwa, ar-rida. In sambahayang sin Nabi, piyutus niya sin kug iban baya'. Kug iban baya', wala' diyangin, wala' iyabi-abi, wala' ini limuman, wala' simipug. Way! Sa' kusang loob niya tuud, karna' tuud sin Allahu Ta'ala, guwa' dayn ha binhi' sin jantung niya. Masha Allah. Way imiyan kaniya, "Uy, sambahayang kaw, atawa kari kaw sumambahayang." Way, sa' amun guwa' tuud dayn ha lawm sin jantung niya, masha Allah. Manjari. Hati niya, in pagtumtum pa Rasul, ha waktu sila nakapaghimatungan ayat, ولقد رآه بالأفق المبين. ولقد رآه بالأفق المبين. Ha waktu limangkap na pa Rasul sallallahu alayhi wasallam in Mahasuchi Allah sin langkap samata-mata, sabuntul-buntul, salingkat-lingkat, sasawa-sawa. Sawasa, mubin. Pag-uwi' niya, nagtumtum siya. Meaning, malingkat. In Tuhan namayta', in agi sin Nabi, إن الله جميل يحب الجمال. In Tuhan malingkat, malasa siya ha tau daran magpalingkat. Ampa sukat na way na sīn mu, magpasad na kaw. Magpasad na kaw, di' na kaw ini, manglanu'-lanu', di' na kaw magkatan, bukun biya' yadtu in agama. Bukun biya' yadtu. Sa' in agama, pagtawagun agama, malingkat. Malasa in Tuhan ha tau malingkat. Hal malasa in Tuhan ha tau magpahamut. Malasa in Tuhan ha tau maglanu'. Mayta'? إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا. In Tuhan malanu'. Di' niya kaw taymaun bang kaw malummi', subay kaw malanu'. Ampa sumambahayang kaw, in lummi' sin tamungun mu, in lummi' da sin atay mu, in lummi' da sin pikilan mu, biya' diin katayma'? Bunnal Tuhan in magkatayma', sa' siya in nagbayta'. Manjari manga palanggungan agama Islam. Hikaruwa, bang biya' diin in Nabi limasa pa Tuhan, panagnaan nagtumtum siya. Bang ta ikari pa lawm sin Qur'an, awn ayat namayta', وأقم الصلاة لذكري. Tindugan in sambahayang hipanumtum mu mari kāku'. Second, nagsambahayang man in Nabi, bukun diyangin, bukun iyabi-abi, bukun siya limuman, bukun. Sa' nagsambahayang siya, guwa' dayn ha binhi' sin jantung niya. Meaning kug iban baya' niya. Dugaing man in maghinang kaw amun kiyalugusan, atawa limuman, atawa kug baya' mu tuud, dugaing. Hikatu. Hikatu. Nagtumtum in Nabi, sarta' in pagtumtum niya, piyutus niya sin pagtawagun rida, kug baya' niya. Hika-third. Pana. Hati niya, in pana didtu pagtawagun, biya' sampul, ha, di' na ta sampul. Biya' sin kaina siyabbut ta. Apabila yaun na ha unahan in kalasahan mu, amun limasa kaw kaniya yadtu, kita' mu na ha unahan, yaun kaw kikindatan, yaun kaw yuuyuman uyum lapat taguban, misan pa yapu' mu in mintas, di' mu na kakitaan. Hati niya napana kaw. Wayruun focus mu dugaing sin pikilan mu, sin mata mu, sin jantung mu, siya ra. In Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ha waktu siya nagtumtum, piyutus niya sin kug iban baya'. Second, pagputus niya sin kug iban baya', piyutus niya sin pagtawagun pana. In hati niya, ha waktu in Rasulullah simambahayang, ha, focus siya. Focus, concentrate, kita' niyu ba? Bang sawpama bihaun nagdag kaw bud, mountain climb, pagtawagun mountain climb. Pag-ulin mu bihan pa batu, in lima mu yaun na batu. Ha? Okay. In lima mu yaun na batu. In pangatud mu yaun na batu. In pikilan mu yaun ha batu. In atay mu yaun da ha batu. Bang yadtu wayruun didtu ha batu, hawnu kaw putun? Yadtu kaw mangayang-kayang pa baba'. Mayta'? Sabab, hangkan aku nakaiyan mangayang-kayang, wayruun didtu in atay mu, in pikilan mu, sa' in lima mu yadtu. Biya' tidagbus niya. In maksud sin pagtawagun sin Rasul, hati niya, pana, nalanyap siya ha katan. In pikilan niya bukun nagtutumba' sasab, bukun nag-uundaw-biyu, bukun nagbubuwang saraw, bukun limulupad, bukun. Sa' focus siya iban concentrate. In kalagihan, focus iban concentrate. Na manjari. Last and final. Parbahagian sin pagtawagun laung niya, mahabba. Kasi iban lasa. Dihilan niyu man aku kamaapan, ha? Bang sawpama aku nakarihil sampul biya' tinagbus niya. Oo. Na manjari. Kasi amura tuud in sampul effective. Supaya magtuy biya' kapahaman sin tau. Sa' bang kaw biya' dagbus magbichara subay mataud sampul. Bang di', di' siya matayma'. Manjari. Hikaupat, biya' diin in Rasul sallallahu alayhi wasallam limasa pa Tuhan, pag-ubus sin fana, amuna in pagtawagun baqa. In baqa, hati niya, tumakas siya imiyan pa Tuhan, atawa ini imiyan pa Tuhan, "I love you, I love you, I love you," iyan siya sin Allahu Ta'ala, "I love you too." Allahu Akbar. Hadis qudsi namayta'. In agi sin Tuhan katu', katu'taniyu katan, ha manga sila tau bariman. Unu in agi sin Tuhan? "أنا لك محب." Malasa aku laung niya kaymu, hisiyu in nagbayta'? Allah. Unu pa in sumunud? "فبحق عليك كن لي محبا." Subay laung niya in katan hinang mu lasa mu mari kāku'. Allahu Akbar. Unu na tuwan in biya' manga pananaman niya, ma-explain mu baha' in nanam. Apabila 20 tahun na, 30 tahun na, 10 tahun, 20, 30, way na kamu nagkita'. Nagkita' man kamu, bigla' kita' mu siya, kita' niya kaw, naglalasa kamu yadtu, ha? Iyan mu siya, "I miss you so much." Iyan niya isab kaw, "I miss you more." Masha Allah, paggulgul, unu in parasahan? Matanak sadja in luha' mu. Allahu Akbar. Piyananam sin Tuhan kaymu in sipat sin kasi iban lasa. Allahu Akbar. Bukun sa paghinang-hinangun in magtangis, bukun. Bukun paghinang-hinangun, masha Allah. Sumagawa', ha masa yadtu, apabila kaw piyananam niya, timu' in luha' mu, nagulung, nagilid, naligid. Laung sin Imamul Ghazali, rahimahullah, in agi niya, pagsukur kaw pa Tuhan. Apabila kaw laung niya nag-asang sin tungaan dum, karna' sin lasa mu pa Tuhan, iban kabuga' mu pa Tuhan, iban sin pagsusun mu ha unu-unu na nahinang mu. Pagsukur kaw laung niya pa Tuhan. Ha masa yadtu, giyugulgul kaw sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. In nagbayta' hi Imamul Ghazali, rahimahullah, ha kitab niya Ihya Ulumuddin. Biya' yadtu manga palanggungan agama Islam, in pagtawagun love, L-O-V-E, mahabba bang ha Arab, upat. Itqun, nagrindu-randam, meaning nagtumtum. Rida, kug iban baya'. Fana, in hati sin fana, hansul, lanyap, bang kita magmaana. Hika-fourth, baqa, hati niya, na siyagut na siya. Hati niya, timaptap na duun in pagkasi-lasa yadtu. Sabab, ha waktu kaw namaya-maya, ha way pa kaw siyagut, ha? Namaya-maya kaw, "Uy, magpakita' pa kaw sin jangngang mu. Magpakita' pa kaw sin kalakuan mu, biya' ini, biya' awn, biya' yadtu. Magpakita' pa kaw." Ha waktu kaw iyan na sin tunang mu, laung niya, "Malasa da isab aku kaymu," na mahumput na kaw. Mahumput na kaw. Sabab mayta'? Hangkan na, bang hat da kuman in pagmalaki mu laung mu, mabuga' aku pa Tuhan. Biya' hadtu, awn lumabbaw dayn kaniya. Sabab bang hat buga' da in diya mu, buga', buga'. Awn lumabbaw dayn kaniya. Mabatal siya yadtu. Unu, subay lumasa na kaw muna. Di' mabunnal in buga' mu, bang kaw di' lumasa muna. Mayta'? Kita', ha waktu kaw siyagut na sin amun kalasahan mu yaun, laung niya, "I love you too." Hati niya namayta' na siya kaymu, in siya malasa kaymu. Halgaan mu na yadtu. Mahumput na kaw, mapit na kaw, biya' yadtu. Hati niya, di' na kaw mabaya' katamakan. Mayta' yadtu? Sabab mabuga' na kaw, ma-break in heart niya, mabutas in pagkasi-lasa niyu karuwa, mabuga' na kaw. Na kita' na. Subay lumasa na kaw muna pa Tuhan, ampa mabunnal in buga' mu pa Tuhan. Sabab, apabila kaw limasa na pa Tuhan, duun na in masabunnal na in kabuga' mu pa Tuhan. Mayta', bang kaw bukun malasa, peke in buga' mu. Sabab mayta', wayruun da kabugaan mu mabuulak kamu. Sample. Sapantun awn tunang mu, sapantun. Na, Laung sin tunang mu, magkita' kita laung niya ha inglud gimba. Uy, simangka. Ha inglud gimba. Tungaan dum. Na malutaw. Malutaw tuwan, dahun kaw magkita' sin tunang mu yadtu ha inglud gimba. Na malutaw. Aha. Di' kaw madtu kaw masigpit. Di' kaw madtu masigpit. Na kita, miyadtu ra kaw. Unu in sabab? Kiyalabbawan in buga' mu ha lutaw. Subhanallah, kiyalabbawan. Mayta' yadtu? Sabab mabuga' kaw apabila di' kaw makadtu mangdada siya kaymu, di' na siya malasa kaymu. Na kita na? Liyaug in buga' mu ha lutaw, dayn sin buga' mabutas in lasa niya kaymu. Allahu Akbar. Aha. Duun man kaw, hati niya duun na kaw, nag-alup na kamu, ha telephone atawa ha cellphone, na grabe in balus sin bichara mu, ini yaun, bini biyatu. Di' kaw magtug, magbichara hadja kaw iban siya. Na manjari duun man magbichara hadja kaw iban siya, pagdatung mu tuwan madtu, di' na kaw magbichara. Na kita na? Soundless. Tiyu'-tiyu' da kuman in bichara sarta' nanginginu-kinu in baran mu. Di' mu kaingatan in parasahan mu bang unu, bang kaw naunu ha masa yaun. Sa' di' kaw magbichara tantu. Sa' mayta', yaun in kalasahan mu ha daig mu. Iyanun niya pa kaw, mayta' laung niya bang ha cellphone laung niya, mataud bichara mu, mayta' nag-alup na kita di' kaw bichara. Hipananam, piyananam kaymu sin Allahu Ta'ala in pagtawagun kasi iban lasa. Allahu Akbar. Magkaumaw in tau. Maumaw makallu'. Nanginu-kinu katan in baran niya, di' niya kaingatan. Kiyutkut sin hilam manga pila jam, di' niya kananaman, di'. Aha. Nagbutas man sila. Nagbutas na sila. Na minuy' na in babai, minuy' na isab in usug. Na malutaw. Na dumatung na in buga' niya yadtu. Sarta' kananaman niya in banhud niya, kananaman niya in hilam kimutkut kaniya, kananaman na katan. Hati niya maksud didtu, miyutas na yadtu. Adapun in sung niya pa madtu, way. Sampay siya didtu na, timatajalli sa'bu in pagtawagun kasi iban lasa duun kaniya, masha Allah. Manga palanggungan agama Islam, halgaan natu' in pagkasi-lasa. Lasahun natu' in kataw-taymanghuran natu', lasahun natu' in maumaas natu', lasahun natu' in kabagayan natu', lasahun natu' in usba-waris natu', lasahun natu' sila katan. Sabab mayta', in dunya ini biin natu' da. Adapun in pagkasi-lasa pagtawagun di' siya magkamatay. Kitaa niyu ba, pila tahun na miyatay, bang laung niya hiyadji' ku anak tu, adu, na naglalasa tuud kami. Lasa in masabbut, lasa. Hangkan nabunnal tuud in hadis sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, صلوا أرحامكم, sugpata niyu in paglasa. فإنه أبقى لكم في الدنيا. Amura in tumaptap iban kumakkal ha dunya. Allahu Akbar. Love is never die. Subhanallah. Na paggayan magtaymanghud nag-aambul da. Magtali-anak nag-aambul da. Magkampung nag-aambul da. Subhanallah. Di' mag-asit, di'. Sabab sin pangdada. Na, manga palanggungan agama Islam, in pagtawagun pangdada, lubungan siya buhi'. Lubungan buhi', mayta', amuna yan in hikalarak sin pagkasi iban paglasa. Lubungan. Mayta', sabab ha adlaw kiyamat, mapending siya tuwan. Allahu Akbar. Pending. Manjari manga palanggungan agama Islam, hati niya ini amu yadtu in subay natu' baugbugan, bukun hati in lasahun natu', muna-muna tuud lasahun natu', amuna in Allahu Ta'ala. In Tuhan nagbayta' siya, malasa siya katu'. Subay in tibayhuan sin hinang ta, lasa ta kaniya. Yadtu ta hain duun explain marayaw. Mahunit mag-explain yadtu. O, hangkan na kita naka-explain biya' Tuhan tang niyan, du, mapan niyu man aku. Bang sawpama awn biya' manga nakabidda' dayn ha manga kabtangan ku yadtu. Adapun, kita na yadtu in maglig sample, magdihil sample, biya' diin sadja tuud amun kapahaman in kabtangan yaun. Sabab masigpit siya. O. Na manjari, hati niya, muna-muna tuud lasahun mu in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Damikkiyan, lasahun mu in maumaas mu in kataw-taymanghuran mu, lasahun mu. Sumagawa', bidda' dayn ha katan, lasaha in baran mu muna. Lasaha in baran mu. Mayta' yadtu? Sabab, tumtuma marayaw, in dihilan karayawan sin Tuhan baran mu. In dihilan kangīan sin Tuhan baran mu. In surgaun sin Tuhan baran mu. In narkaun sin Tuhan baran mu. In siksaun sin Tuhan baran mu. Na, bang awn subay ayuputun mu, lasahun mu tuud muna dayn ha katan, amuna in baran mu. Sabab mayta', makaulung kaw ha adlaw kiyamat. Allahu Akbar. Di' na manjari magbalik. Di' na. Hangkan na, babaya di' pa kitaniyu ha dunya. Andu', na magtawbat kitaniyu pa Tuhan. Ya Allah, ampuna tuud aku, ya Allah. Amun sung na kaw matug ba? Amun sung na kaw matug sin dum. Na mutapal pa isab in dusa mu. In isug mu matug bang kaw miyatay biya' kaw lanus mampallam pa lawm kayu. Amun tumabba ka ha lawm atay mu. Andu', ya Tuhan ku, ampuna aku, mahalga' yadtu pa Allahu Ta'ala. Mahalga' yadtu pa Tuhan. Na biya' diin in imiyan na kaw, أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. Malaggu' yadtu. Hati niya manga palanggungan agama Islam, amu yadtu in pagtawagun love. Lilay ta hadja, biya' diin dagbus sin love. Oo. Hati niya, biya' diin dagbus niya. Na mura-murahan, dihilan niyu man aku kamaapan, bang sawpama awn nakakasla dayn ha suwara ku. Maapan niyu man aku. Bang sawpama awn kimugdan, in yadtu tawfik, hidayat, pituwa dayn ha Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Bang man pahabaun sin Tuhan in pangumulan natu' magtaat kaniya. Sarta' bang man kitaniyu tunjukan da iban hidayatan da sin Tuhan, dumawhat sin tawbat madtu kaniya. Karna' in Allahu Ta'ala, wala' siya imiyan katu', siyumu na aku kaymu. Iyapus na aku kaymu, makalaul-laul na kaw, magbalik-balik sadja kaw, way. Ikaw sadja in daran magkalupa, mangayu' kaampunan iban tawbat pa Tuhan. Ikaw sadja. In Tuhan nagdurungug, in Tuhan nagkikita', tagaran niya kaw bang kaw magtawbat. Biya' ha yan in lasa sin Tuhan kaymu. Sumagawa', ikaw in hopeless, hati niya magkaig in amun biya' paghulat-hulat mu yaun. Ayaw. Ayaw mu iga in paghulat-hulat mu pa Tuhan, ha kaampunan niya. Kati ku in luag sin kaampunan sin Tuhan, ha? In luag sin kaampunan sin Allahu Ta'ala, hambuuk riwayat kiyabayta' ha kitab. Awn yaun hambuuk tau. In tau yaun, wala' tuud siya nakaagad ha daakan sin Tuhan di ha dunya, way. Nanjari, pagga biya' ha yan in dagbus niya, ha adlaw kiyamat man, nagwakil na in Allahu Ta'ala, pasura niyu laung in tau yaun pa lawm sin narka'. Na in manga malaikat nagsaddiya na, bat kawaun na siya, unu in hinang sin tau yadtu. Dimagan siya pa lawm narka'. Dimagan, masha Allah. Dimagan man siya pa narka', yagpangan siya sin Jabaniya. Laung niya, "Tagad kaw. Mayta' kaw," laung niya, "dumagan? Kaingatan mu," laung niya, "in kayu yan mapasu', makasunug." Laung niya, "Kaingatan ku." "Na mayta' kaw," laung niya, "dumagan, di' kaw tumagad ha kamalaikatan, bitbitun nila kaw?" Laung niya, "Ha dunya, way aku nakaagad sin daakan sin Tuhan misan nakaminsan. Andu', misan da kuman daakan sin Tuhan di ha adlaw kiyamat bang man aku makaagad da, nahinang suluhan sabab kiyaampun sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala kaniya." Hikaruwa, yari ma-explain ta hadja maniyu'-tiyu', biya' diin in luag sin kaampunan iban paghulat-hulat mu pa Tuhan. Awn yaun tau. Pagka nagwakil na in Tuhan, kiyabayta' ini ha riwayat, ha kaibanan kitab. Pagka nagwakil na in Tuhan, laung niya, "Unu pa," laung niya, "in tagaran mu? Sud na kaw madtu pa jahannam." Na, manaw siya duwa tu tikang, duwa tu tikang, aturun niya in Tuhan. Maglingi'-lingi' siya bihan. Manaw na isab duwa tū tikang, damikkiyan, aturun niya na isab in Tuhan. Tiyawag siya, "Tagad kaw. Mayta' kaw," laung niya, "mag-atud-atud kāku'? Mayta' kaw maglingi-lingi kāku'? Sin nagwakil na aku, pasurun kaw pa jahannam." Unu in agi niya? "Ya Allah, biyugtu' ku," laung niya, "jantung ku, bugtu'. Ha dunya pa aku, biyugtu' ku tuud, ya Allah. In ikaw Tuhan mangangampun. Biyugtu' ku, in ikaw Tuhan bayng ulungun. Tuhan bayng kasihun. Andu', ya Allah, hangkan aku," laung niya, "mag-atud-atud kaymu daran, adakala pag-atud ku kaymu, umatud kaw kāku', magsabtan in pangatud ta, magsabtan isab in ulung mu kāku' iban kaampunan mu. Arakala' laung niya in ikaw umulung pa kāku' iban umampun pa kāku'. Mayta', biyugtu' ku tuud ha jantung ku, in ikaw Tuhan mangangampun, in ikaw Tuhan bayng ulungun." Allahu Akbar. Subhanallah. Nahinang suluhan sabab kiyaampun sin Allahu Ta'ala kaniya. Iban tuwan, manga kataw-taymanghuran ha agama, misan pa in Tuhan imampun ha tau nagpupuha, way ra mahinang ta. Way mahinang ta. Sabab kita, biya' yaun, mataud magbayta', mahinang kriminal in tau pasal nila. Mayta'? In dusa laung niya pa Tuhan, awn kaampunan sin Tuhan. In dusa pa manusiya', way na, di' na umampun in Tuhan. Na-explain ku kaniyu marayaw, ha? Bang biya' yadtu, sample, namunu' kaw. Namunu' kaw tau. Pagbunu' mu ha tau yaun, namiyatay. Paggari da lumamud in Tuhan, na pakain na kaw magtawbat? Miyatay na in tau. Madtu kaw pa kubul niya, "O ya Tuhan, ampuna aku," biya' kaw tau dupang-dupang magbichara didtu. Kasi kamatauran bichara biya' yadtu. Na bang biya' yadtu in statement, mahinang kriminal in tau. Mayta'? Na kita, ah. Pagka biya' yadtu in dagbus niya, na wayruun na. Na sampay na imiyan, ganapan ta na laung niya, sa' da wayruun na kaampunan. Allahu Akbar. Sumagawa', biya' sin hambuuk riwayat kiyabayta', apabila awn dusa mu ha dunya, apabila kaw nangayu' tabang pa Tuhan, "Ya Allah, ayaw mu na aku pataya ha dunya, bang kami di' masalassay, bang kami di' mahatul, bang ku sila di' mara magsulut, bang sila biya' ini, biya' ini, biya' ini," jinisan na dusa. Miyatay kaw. Pagpatay kaymu, ha adlaw kiyamat, kadtuun kaw sin tau kiyarusahan mu yadtu. Kadtuun man kaw sin tau, hagpangan siya sin Tuhan. Tagad kaw, pakain kaw laung niya. Laung niya madtu kaniya, awn laung niya dusa niya kāku'. Laung sin Tuhan kaniya, kiyabayta' tuud ini hadis sin Rasul. Laung niya, makajari laung niya di' mu na siya kadtuun. Duwa in riwayat, ha, makajari laung niya di' mu na siya kadtuun. Ayat tu laung in suku' mu. Hisiyu in nagkainagun kaymu? Allahu Ta'ala. Mayta' yadtu? Sabab piyalamud mu siya. Na bang mu yan biyugtu' bihaun in dusa pa manusiya', way nakalamud sin Tuhan, na sabar kaw. Sabab mayta', ikaw mismu nagbunnal na kaw ha jantung mu, di' na lumamud in Tuhan. Tuwan, bang biya' yadtu kulang in pagkatuhan sin Tuhan. Mayta' naggulal Tuhan in Tuhan, bang siya kulang kabus, bang di' niya kakausan in biya' yadtu. Subhanallah, sumagawa' ikaw in di' magpalamud. لا تقنطوا من رحمة الله. Ayaw mu ini bugtua in paghulat-hulat mu ha kaampunan sin Tuhan iban lasa niya. إن الله يغفر الذنوب جميعا. In Tuhan umampun ha katan tibayhuan sin dusa. Ikaruwa, riwayat, ayaw mu na siya laung niya kadtua sa' bihaun, daha na siya magbunyug pa lawm surga' karuwa. Allahu Akbar. Pagbunyug na kamu laung niya karuwa pa lawm sin karayawan. Allahu Akbar. Na, kitaa na. Hati imiyan kaw in Tuhan di' siya lumamud. Amun imiyan kaw laung mu, in dusa pa Tuhan, umampun in Tuhan. In dusa pa manusiya', di' na umampun sin Tuhan. Na biyugtu' mu in pagkatuhan niya. Hiyawpu' mu in pagkatuhan sin Tuhan, mahinang kriminal in tau because of your statement, sabab sin kabtangan mu. Sa', biya' diin na bang kaw manga, in kiyarusahan mu yadtu ha dugaing hula', asiring langit, buhi' pa kaw, buhi' pa siya, in ikaw napipiul na, napipingka' na, biya' diin na, hisiyu na in daganan mu? Nakadtu na kaw pa Tuhan. Ya Allah, andu', Pangayui siya, Tuhan siya, langkap samad, Allahu Akbar. Na pagga yan, hawpu' in panghati mu sin pagkatuhan sin Tuhan. In pangannal mu di' kakausan sin Tuhan, na ikaw rin nag-angan-angan bihadtu. Hangkan mataud bihaun mag-statement, mahinang kriminal in tau sabab sin kabtangan nila. Ayaw. Sa' duya sila madtu pa Tuhan. Ay, baya'-baya' na sin Tuhan. Sabab in Tuhan, Gapurur Rahim, Gapuril Gappar, Raufur Rahim. Allahu Akbar. Ayaw mu hawpu'a in kawasa sin Tuhan. Di' yan maggulal Tuhan bang siya kulang kabus. Subhanallah. Na dihilan niyu man aku kamaapan, manga palanggungan agama Islam, nakahaba-haba. Nakahaba-haba in biya' manga kabtangan ku hinduun. Ini yadtu, amu in bang man sadja di' malawa' in hope atawa in paghulat-hulat ta ha kaampunan sin Tuhan. Misan pa in dusa ta namutapal, pagpaampun kaw pa Tuhan, sabab in Tuhan mangampun. Iban ayaw mu lawa'a in paghulat-hulat mu pa Tuhan. Sabab mayta'? Sabab in Tuhan, siya in umampun, siya ra in bayng ulungun iban bayng kasihun. Ubus na in bayta' niya, ubus na. Di' na yadtu mapida, sampay pa adlaw kiyamat. Ikaw sadja in pagsumuhun, iban ikaw sadja in magkalupa, magpangayu' kaampunan pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Manga palanggungan agama Islam, na dihilan niyu man aku kamaapan, asal da ini mag-lecture man kitaniyu magbalik, dugaing dum iban dugaing masa. Ini misan da kuman biya' ini atiranan biya' ini, sabab in hula' ta bihaun kita' niyu ra. Iban na ha dugaing hula', magsukur kaniyu, manga support, iban panaynghug niyu dayn duun. Na alhamdulillah, in manga sila dugaing hula', na bang man kamu salamat daritun, iban sarta' bang man awn maput niyu misan da kuman tingi'-tingi', amun mahinang sabab hikahidayat sin Tuhan ta Rabbul Alamin kaniyu, sarta' in di isab ha lawm sin paghula', na mura-murahan magsukur da isab kaniyu katan, hati niya wala' nagbati' laul timaynghug, bang man mahinang sabab hikahidayat sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, misan da kuman maniyu'-tiyu' kabtangan pagbahagi'-bahagian sin kitaniyu, insya Allah. Sabab mayta' ha masa natu' ini magkalagihan tuud patumtum. Sabab mayta' ha supaya bukun siya mahuka'. Sabab in biya' yaun, himuka'. Kimulang in pagduwaa, kimulang in pagdikir, kimulang in pag-amal, kimulang in pagduwaa. In sabab, bihadtu. Wala' nila kiyapahaman in ubat niya yan katan Tuhan, Allah. Allah. In agi sin Nabi, إن الله جعل داء وجعل دواء. In Tuhan nagpaawn sakit, sarta' nagpaawn ubat. Biya' hāti nagbus niya. Mura-murahan, piyapagbarakat sin Tuhan, di' na aku magpalugay sin kabtangan, insya Allah, mamaid na aku kaniyu. Dayn ha sabab yadtu dumuwaa kitaniyu pa Tuhan, bang man ini in, biya' manga ini salamat kitaniyu, dayn di ha dunya sampay pa hadarat sin Tuhan, insya Allah. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وذرنا ومولانا محمد. اللهم يا سلام، سلم وسلمنا فإنك أنت السلام يا ذا الجلال والإكرام. اللهم تور أمورنا في طاعتك يا رب العالمين. اللهم تور أمورنا في طاعتك يا أكرم الأكرمين. ربنا اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، ولا تفرقنا بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا شقيا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم أحينا إيمانا وأمتنا إيمانا يا رب العالمين. وصلى الله على خير الخلق محمد وعلى آله وبارك وسلم. وآخر دعوانا وأن الحمد لله رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Assalamualaikum, waalaikumsalam.